Jeeves fáilte se ag Dúshlán na Milseáin an seo ar Cúla cethir in acalom tá Gráinne Bísdéal. Hey. Agus macróin tá Milseáin. Agus tá sé inta báiste ar fad. Caimí ra. Agus níos an Dúshlán, caithí mód na Milseáin na hógáil an pláta seo, agus éiad na chur isteach sa pláta seo. Siimplí go leor? Isca. Ach, níl ceadó géin ach an spúnóg seo a úsáid, agus bé an spúnóg in ar méil mar seo. Mar sin dé i 3, 2, 1. Oh, we got another one. Ah! Un poco en palo. Oh! Toss it or deuce. Okay, fan go bheith muid. Tá 1, 2, 3, 4, 5, 6. Woo! Sin go mai. 1, 2, 3. An dara Dúshlán an uair seo na PC beaga seachtaide seo agin agus an uair seo Gráinne Bísdéal caithí muid éad a bhogu ó na seo go dtín at seo i gúsáid na sop seo. Okay. Sop. So. I 3, 2, 1, aragan. Tisha. Come on, Olu. Bhíonn tíbhí ceart am bhfuil. Dúirt tú sin lom? Tíobh, Tíbhí ceart. Okay, contas tús é bhéad agus ní me géir rá bhí tusa. Fág mé a dad. Contas bhfuil go maiige seo. Right, cibhéad so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 gin. Tá, cin é sáte? Up gin. Agus. 1, 2, 3. Oh. Beidir gur tosa an bútear Gráinne Bísdéal ach an féidir láta é seo a dhearú. Slán fáil.